Panglawt ginwang ginjaw Manmaw ginwang kata na Lana Zup Ja kyem wan kaw hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni shaning aten na wa sai majaw, hpyen yen mung mare masha ni mung law jat wa ai nga nna, nga shara ni yak hkak ai lam ni nga ai hpe chye lu ai. Dabang kata nga shara gyip ai hte, dabang hku nna san san n lu masat ai, sum maden ni a shara mare ka-ang ngu na kaw jawm majaw nga ai re ai majaw, jat la na shara n nga ai sha n-ga, marang kaba htu yang, shakawk nhku kata hkan, marang hka hpring ing mat ai, shadu lu shadu sha ai hte nga shara mayak ni nga ai hpe dabang kata na mung mare masha langai ya na zawn tsun ai. Tsun ga ngu shaloi gaw, ndai anhte gaw, masha ni a buga kaw she wa nga, yen nang ai re nga jang gaw, ja gumhpraw mung yak ai, hkak ai lam law law re hta e, sitmaw sitmai ni mung, dingyang mari sha nga jang gaw, ja gumhpraw hta dut dang rai taw re majaw gaw, ndai loi mi, sitmaw sitmai n mari sha ra na daram sha pyi gaw, lamu ga loi mi, shara hpyen yen ni nga na shara loi mi, htap htuk ai shara ni kaw e, hpyen yen shara hpe e san di nna, mazing ya yang gaw grau nna htap htuk na, masa hpe mu mada hku rai nga ai hkra ma. Hpyen yen mung mare masha ni gaw ginra madu ni kaw nna lamu ga ni hpe shap la shara shakrin let sitmaw sitmai hkai sha ai lam nga ai rai tim, laning mi lahkawng ning ngu ai hpang gaw, bai n lu galaw sha ai lam ni nga ai. Gun rai manu rawt ai hte Miwa yawn hpe sha madung hku jai lang nga ai shara re majaw, hpyen yen mung mare masha ni gaw shakawk sun galaw sha na shara nga ai de, dabang htawt sit ya na matu hpyi shawn nga ai re hpe matut tsun ai. Ya anhte ndai Na Zup Ja ndai kyem langai kaw nga yang gaw, anhte a dabang hku nga yang gaw, ndai nam ta hta e rai jang e, dabang kata kaw ma, shat gawk, nta kata hkan e, nam ta marang kaba wa shaloi gaw, grai yak hkak ai hku rai nga ndai, hka ni kaba wa, hka tu wa rai nna, shat gawk hkan e yawng tu mat, di hka wan pyi gaw hka kaw waw mat rai nna, shat shamai ni, shadu lu shadu sha na ni, grai yak hkak re lam ni nga ai hku rai nga, hka tu sai nga yang gaw, yawng lai mat wa shara n nga ai nga yang gaw, dai zawn rai nna, byin ai lam ni hkrum ai hku rai nga, rai nna lahkawng ngu na hta gaw, ndai dabang masha shada up hkang ai kaw ma, grai ningra hpe mu mada hku rai nga, hpa majaw nga yang, ya ndai anhte kyem wan ni nga shara kaw nga yang gaw, ndai sut maden shara re nga yang gaw, gawgap shara re nga yang gaw, ndai masha ma kayau ai, buga masha ni, htawng masha ni hte ma pawng ai, hpyen hte ma kayau ai, wora, dut lu dut sha ai mung, myu hkum sumhpa dut lu dut sha ai shara re nga yang gaw, dai ni kaw na hkawt shada kanawn mazum, shada da up hkang, shading sharai hkat na ni grai yak hkak ai lam ni nga ai ga rai. Dabang komiti kaw nna dabang hpe htawt sit lu na matu, seng ang ai de tang madun da ai lam nga ai rai tim, ya aten du ga hpa mahtai garai n lu shi ai re hpe chye lu ai. Ya aten hpyen yen lakawn lanawn kaw nna gaw, dabang shagu de pru nhtawm, mai wa ai mare buga de na hpyen yen mung mare masha ni, tinang mare buga de bai wa nna, galaw lu galaw sha na matu, galaw nga ai ahkying aten re majaw, shara jahkrat na matu, yak hkak ai masa rai na re ngu, dabang up salang kaba Lahpai La Tawng shi a ningmu hpe ya na zawn. Anhte htawt sit ya mi ngu na grai gaw tang shawn ai rai tim, anhte kaga hkan na hpyen yen ni mung n kawp ni wa ma dai, law hpa law nga jang gaw, anhte bum hpung hpawng kaw na ni mung, nawn na wa dai, hpyen yen de lama shara galaw ai tim, anhte grai hkrak na galaw ai tim, laban bat lam, shata lam, shaning lam sha nga na, nta galaw kau yang gaw, anhte myit ndai ram yak ai wa, nta ndai galaw kau ya na ndai gaw, madu masha hpe madaw naw jaw sha yang mi kaja na kau ngu hku na, shanhte ma dai gaw sawn mat san ma ai. Dai hku ma sawn ai ngu hpe ma mu mada. Lana Zup Ja kaw hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni law malawng gaw, Ulangpa ginwang kata kaw nna mung mare masha ni rai nhtawm, mare buga de bai wa nna, galaw lu galaw sha na matu mung, Myen hpyen a up hkang ginra kata kaw re majaw, naw yak hkak nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Sam mung Namdu hte Namhkam ginra kaw nga ai Hpyen Yen mung mare masha ni, mare buga dum nta de bai wa na matu, mayak ni grai naw nga ai majaw, n mai byin ai lam Hpyen Yen daba up ni kawn seng ang ai asuya ni hpang de tang madun da ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap npu na Lu Kye Pyan kaw nna, ndai Oktoba shata hpang jahtum tawn nna, Hpyen Yen ni hpe mare buga dum nta de bai wa nga na matu, tsun shatut ai hpe aten naw jaw ya na matu, matut hpyi shawn da ai lam nga ai re. Ya ten hta mare buga de mung, nam maling hkrai rai masai hte, kalang ta wa nga yang, ma ni a hkamja lam, hpaji lam, galaw lu galaw sha lam ni mung, yak ai sha n-ga, shim lam n nga ai majaw, ndai Oktoba shata hta gaw dum nta mare buga de bai wa nga na matu, gara hku mung n mai byin shi ai re nga nna Hpyen Yen mung mare masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshan dap a Lu Kye Pyan ni kawn, Hpyen Yen mung mare masha ni wa nga na dum nta, lusha shinlam ni hpe lit la ya ai lam, hpa mung n nga ai sha galoi wa na lam hkring hkring sa tsun shatut ai nga nna, Hpyen Yen mung mare masha ni tsun ai. Namdu de Namhkam Hpyen Yen dabang kaw ya ten jawng lung nga ai ma marai 200 jan nga ai rai nna, n byen n chyawn re ai asak kaba sai gumgai dingla ni hte mahkum kanu ni law malawng nga ai rai nna, dum nta mare buga de aloi ali hte wa nga lu na matu gaw, n mai byin ai re lam matut tsun ai hpe shi saw Amun tang madun da ai. Myen mungdan hta hkrang nsam galai ai Omicron BA4, BA5 ana zinli hpan kap pra shadang gaw grai sawng wa ai re hte, Oktoba 18 ya shani hta ana jep ai masha 13,638 nga ai kaw nna, positive masha 515 mu jep ai lam tsun da ai re hte, ya ten Myen mungdan ting hta ana kap pra masha tsa lam shadang 378 nga ai lam, Myen mung hkamja lam hkringmang rung kaw ndau da ai hpe shiga ni hta tang madun da ai. Ana kap ra ai masha gaw lani hte lani law jat nga ai rai tim, asak si sum mat ai jahpan gaw bai jat ai lam gaw n nga ai lam tsun da ai re. Myen mung hkamja lam hkringmang rung kaw ndau da ai jahpan gaw, Myen hpyen gumshan dap yu reng nga ai npu kaw na, tsi rung tsi gawk hkan lu hta la ai jahpan sha naw re lam tsun da ai re. COVID-19 ana hpan nnan gaw, mungkan madang hku nga yang mung, kap ra shadang ni grai tsaw nga ai lam, WHO kawn mung tsun da ai re. Myen mungdan kata COVID ana zinli a majaw asak si sum mat ai masha gaw, 19,471 daram nga ai lam sha ndau da ai re. Ya ten chyam bra nga ai COVID-19 Omicron BA4, BA5 amyu hpan ni gaw, ana kumla n dawng ai rai tim, byin ngut ai hpang, kaga ana bai kahtap byin shangun ai hpe grau hkrit tsang ra ai lam, tsi machyoi ninghkring ni sawk sakawn da ai hpe mu chye lu ai. Ya kap bra nga ai COVID-19 ana zinli gaw, hkumhkrang lasaw lasa, akya shala byin wa ai hta n-ga, sai ni hpe gye shangun ai majaw, hkumhkrang sai kahkrang lam n kaja mat ai, sai lam kaji ni pat mat ai manghkang ni byin shangun ai majaw, tinang a hkamja lam hpe manu shadan makawp maga la ra ai nga nna, WHO kawn ndau da ai kaw na chye lu ai. Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkamja nga mu ga.